မီးဘေးကင်းဝေးစေတတ်သော ဝတ္တသုတ်တံ ဝတ္တပရိတ် နာယူကြပါဦး။ Pūrentaṃ bodhisamphāre nibbataṃ vattasahattiyaṃ, yattha tejena dāvaggimahasattaṃ vivajjayi therassa sāriputtassa lokanāthena bhāsitaṃ kappaṭṭhāyiṃ mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Atthi loke sīlaguṇo sesāṃso seyyanuddayā, tena tejena kāhāmi tejakiriyamanuttaraṃ. Āvajjitvā dhammabalaṃ saritvā pubbake jine, tejabalamuvassāya tejagiriyamakāsahaṃ. Santi pakkhā apatanā santi pādā avañcanā, mātā pitā ca nikkhantā jātaveda paṭikkama. Sahasese kate mayhaṃ mahāpajjalito sikhī, vajjesi soḷasakarīsāni udakaṃ patvā yathā sikhī, tejena me samo natthi esā me tejapāramīti. Vattaparittaṃ ārogyaṭṭhāya vo rakkhatu. Vattaparittaṃ nirantarāyaṭṭhāya vo rakkhatu.